Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamidan wa musalliyan wa ba'd. Tiamika Allahu tabaraka wa ta'ala ndikumfunila zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama tilinkati mugambilana mau amu subhanahu wa ta'ala onena kuti Bismillahirrahmanirrahim wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Omwe waziko lapanseo soli kantu kena kali konse kungopatula kuti ndikatundu amene amafuna kuwapeperesa anthu. Wallahi mavuto amene tikukumana nawo, zisoni zimene timakhala nazo, mabanja amene akuvutawa, zintchito zimene zikumavutazi, nkhani yake omwe waziko lapansi umenewo wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Mukuyankhula kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akufotokoza muhadithi yolemekezeka kunena kuti man asbaha wa dunya niyatuhu, muntu amene amazuka mamawa kumachita kunena kuti iyeyo zonse zimene yakuzifuna mu moyo wake ndi kukhala dunia basi osati akhira. Muntu amene amazuka kumachita kuti nia yake ndiyofuna kuti akhale dolo pa ziko lapansi, akhale number 1 pa ziko lapansi. Man asbaha, muhadithi ina mukuyankhula kwina, man asbaha wa dunya himmatuhu, muntu amene amazuka mamawa kumachita kunena kuti chinthu chimene yakuchifunisisa mu moyo wake kumakhala dunia. Ndikapange bwanji kuti ziko lapansi ndikhale number 1, ndikapange bwanji kuti ndi apose akuti pa ziko lapansi, ndikapange bwanji kuti anthu andichemerere pa ziko lapansi. Muntu amene angapange chonchoyo farraqallahu amra, Allahu subhanahu wa ta'ala basi mtendere wa mtima uja ama uchosa. Allahu subhanahu wa ta'ala ama mpanga ngati muntu amene sakuzindikira chimene akuchita muchina chilichonse chimene iye angapange, chifukwa chonena kuti wasogoza ziko lapansi ama peza nacho mavuto komanso madandaulo kumene konde kuipa kolikonda ziko lapansi. Chifukwa chake mashekh komanso maulama, maswahaba, masalafu swalihin amayankhula kumpempa Allahu subhanahu wa ta'ala kunena kuti Allahumma la taj'alid dunya akbara hammina. O Allah azza wa jalla, musalipange ziko lapansi kukhala chinthu chimene ife mu mtima mwathu ndi cha value yapa mwamba kwambiri. Musaipange dunia kukhala yokondedwa kwambiri mmitima mwathu. Ena kupanga dua manena kuti Allahumma ja'al dunya fi aidina wala taj'alid dunya fi qulubina. O Allah azza wa jalla, muike ziko lapansiri, muliike ziko lapasi mmanja mwathu, musaliike mmitima mwathu. Chifukwa mukalika mmanja ati kaona kuti ndikutisokoneza ndikophweka kulitenga ndikulitaya. Imamu Nawawi rahimahullahu subhanahu wa ta'ala kumayambiriro kwa buku lake ananena kuti inna lillahi ibadan fitana, ndituda Allahu subhanahu wa ta'ala alindia kapolo anzeru talaqu dunya wa khafu alfitana, analipasa dunia talaq, ziko lapansi analisia kuopa mafitina. Nadharu fiha falamma alimu, anayangana muziko lapansi pamenada zindikira annaha laysa lihayyi watana, kuti ziko lapansi sila mpaka na kale jaaluha lujja, analipanga ngati nyanja. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, ndipo ntchito zawo zabwino anazipanga kukhala ngati chombo chimene azigwirisa ntchito kuwoloka kupita sija lina la umoyo umene ndi umoyo umene uli mkuza siku la kiyama. Ndi ziko lapansi lopanda value pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mukuyankhula kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam kutiwonesera kunena kuti ziko lapansi si kanthu ayi, chifukwa utakukhala ndi china chilichonse chimene Allah wakupasa koma imfa ikabwera umatenga chiyani. Mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam ananena kuti law kanatid dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udhin, zikanakhala kunena kuti ziko lapansi lili ndi skelo, lili ndi kulemera pamaso pa Allah, lili ndi value pamaso pa Allah, value yo ndi kumakhala ngati phiko la uzuzu la masaka fiha kafirun jur'ata ma'in. Saka dalola Allah subhanahu wa ta'ala kuti kafiri amene ntchito yake ndi kumenyana ndi Allah subhanahu wa ta'ala, amene ntchito yake ndi kumenyana ndi malamulo a Allah tabaraka wa ta'ala, amene ntchito yake ndi kusampembeza Allah subhanahu wa ta'ala, kumunyozera Allah subhanahu wa ta'ala, azipeza dontho la mazi. Allah subhanahu wa ta'ala sakadapereka mazi ngakhale kwa makafiri. Koma chifukwa choyenda kuti ziko lapansi lopanda pake lero lino mukaona anthu okhulupirira mu Allah subhanahu wa ta'ala ndi anthu osamkhulupirira Allah subhanahu wa ta'ala, ambiri mwa iwo nthawi zambiri amene amanjoya pa ziko lapansi amakhala anthu amene ndi osakhulupirira mu Allah tabaraka wa ta'ala. Chifukwa ziko lapansi Allah ngakhale atakupasa ukamwalira umatenga chani, libe value ziko lapansi.
libe value ina iliyonse pamaso pa Allahu tabaraka wa taala ziko la pansi. Muhadithi ya Mtume tukumaliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anena kuti ad-dunya sijinul mu'mini wa jannatul kafiri. Ziko la pansi ni ndende kwa anthu amene ndi wokhulupirira Allahu subhanahu wa ta'ala. Komanso pomwepo ziko la pansi ndi janna kapena kuti ndi paradise kwa anthu amene ndi osakhulupirira Mulungu subhanahu wa ta'ala. Okhulupirira amayenda m'malamulo a Allah, ichamulese ichamkakamize kuti apange, akuyenera kuti apange, pamene kafiri sasamala. Kufikira pamene tikhaye tikupitiriza kukambirana nkhani yokhuza ndi ziko la pansi, mukhale pomwepo. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.